Oke guys, selamat datang di Brilliant Project. Video kita kali ini kita mau upgrade RAM PC All-in-One dari Asus. Ini tipenya V222 FAK. Spesifikasinya prosesor i3 dan RAM-nya 4GB, bawaan defaultnya 4GB. Dan kita mau upgrade RAM-nya memakai Transcend 8GB DDR4 2666 IR X16. Ini harus X16 ya, karena pasaran kebanyakan R8 itu tidak bisa. Kemarin sudah dicoba pakai R8 dan gagal. Oke, langsung aja kita bongkar PC-nya. Let's go. Oke guys, jadi di bawah sini ada 4 buah baut ya. 1, 2, 3, dan 4. Ini kita bongkar dulu. Guys, 4 bautnya sudah kita bongkar. Sekarang kita congkel bagian framenya ini. Ini kita congkel sampai dengan frame buat monitornya. Hati-hati pas di antara frame dengan kaca ini ya. Ini caranya harus kita tahan bagian bawahnya, terus kita tarik bagian kacanya. Ini dia guys. Oke guys, ini dia monitornya udah terlepas. Kita buka dulu fleksibelnya. Fleksibel monitor, kamera, dan USB. Oke, langsung aja. Ini ada pelindung dari mainboardnya. Kita lepas baut-bautnya. Jadi posisi RAM-nya di dalam protektor ini. Mainboardnya, dan di sini ada RAM-nya. Ini hard disk ya. Oke, kita buka pelindung cover dari RAM-nya. Ini dia RAM-nya, 4GB DDR4 1R x 16. Oke, kita pasang dulu RAM tambahannya. Oke, langsung saja kita pasang RAM-nya. Sip, RAM sudah terpasang. Kita pasang lagi protektor RAM dan protektor mainboardnya.
Kita pasangkan kembali bautnya. Ya guys, buatnya udah terpasang semua. Sekarang kita sambungkan kembali fleksibel untuk kamera, monitor, dan USB. Ini untuk kamera. Monitor. USB sudah terpasang. Oke, sudah selesai. Saatnya kita rakit kembali. Caranya pasang dari atas dulu, kita ratakan antara frame sama monitor. Oke, sedikit ditekan sampai ke belakang, sampai ke bawah. Guys, sudah rapat. Kita pasangkan kembali bautnya. Oke, langsung aja kita coba. Kita cek apakah berhasil. Menjadi 12 GB. Oke guys, ini dia RAM-nya sudah bertambah ya. Install memori menjadi 12,0 GB, 11,8 usable. Kalau mau lebih cepat lagi, kita bisa ganti harddisknya dengan SSD. Oke guys, sekian video kita kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel Brilian Project. Bye.